저도 람스피로 저도 더파 한국의 소소이티 유튜브 채널 라이트만 저도 가전에 마르케팅 전화 승tin nong bskango te kaise video to ifeke obo hangkai mia sombar chini duskini tomtom chalonai khorokchano kaisa glamour bike bo bini mong omid das ne bo tsr bo khaipo bo bono bini tomtomo phai thutai ri phaima bagai bini bike bo dera kha tei chini tomtom chalonai komles bini yakung jora kepele khate bini bike pura bwskangni si dokak thamake abo haike tini bo thongaro klai tongkha tamale bini bwsajak no bo bini atio ba bini yongsong parani nahana thangma jorabo bo abo haike kaisa bike bai kolonpur bazar kolonpur PS bwskango bo thutai phaijagui bini gari bwskangni pura bwskang body ya mane kinar doglam sadi kini yak bike te bini yakung jora keplejak yakung jora plaster bi botabuk noga sukjak ke norok naine di bo haike dokhumankha bo butiki dokhumankha bini tamtam khotingkha bo bini khukbai thangnorok no saikhna nai enorok naine di sini takhuk komles ni khuktoini norok khanai ni bo busuk jora ti dokhumankha Jakai ancerai aing berain thang do, enggak anceranya naik tuh ini, arah bazar hati kita kaitlang sini arah di bermain cai sini ini, mangsor baitlang thang mani, enggak mangsor bayar tanah bus kami jerut kerja, arut tuh kia ongkor thang mani, atani ngota, bokai aing kolam berbris kotor di gini payu, every speed kayak, enggak angkono slu enggak nanti ang emen naharin thanggo, angkonya sekarang bono naharin thang sini lagi horor naharin thang, enggak bono ang slu enggak nanti tunggu, bos slunya ang alamani aing narti khai itangka ngap sai jang ani ukologo lama tonggo alama tei phaimano bo phanya kai bo aing ti phaioi bahai ke ani gari bo ri pekha buskango ya ti kya অবস্থা bos thutai phayo o bike chaloknai thutai pekha na ta angai go koi thangka mane bo sulung khangka ang thas thangka ta ki hisa song chibo ya ting thangata ge direct nin gari busuk khoti mane busuk rok ani gari kha pura body kri kya body bisingo chaka hap thangka buskang ni chaka chaka bo chaka hap bike ni buskang chaka nga o je bike chaloknai khai tibra sare wansa bike chalnai ka wansan khnawo koni darkapur ni wansan khnawo tiasar khayon tiasar khayo gemna bin bike rok buting kha bike ro angkun saimali ya ba ang an singko yakung si pai li ang ga yang asuk simari ga sok sa ngotokona an gari na ang mayanangge nai buka gari seat dokai asuk nat boltu rijakse ang asung mani seat au pura uro gui thangi or tawiri hata saya kai bike chaloknai nin saya bike ni no saya bo ani ukolog tui thangmano bahage ba ani ukolog thegui ano ri phaiba buskang te phai ang lama crossing gi thaka kai o je abo bure ta hospital abo kai mian nogo thanggang khnawo tini abo la thangi nai jega nyan khnawo ngai bong kai yang kolon surba dan thana ai ari te obostha ngai bo dau no ka thangga ke dau no ka thangga bo ai ante ya tiba wan su kata muka ang usu ko thaka ba ki ko na ki ka ko lai thana itu bo kai wan su pai kya ang bus kai lai nya ate ni sa bo ko phai to ko pe speed gai bin bo gari nostongkha bo aboni khorosan guru ni saganta bono saganta wansana ngai samani bo borok thaku abong kai jengkia to thana yin so adin Yes, what I know what has been done. gang khai Some ang kai keso thangya woi ang gari tukna ang gari jeske bona ang gai kai to ni thangga kai ja jang wan ung ya ulo sunung nai thi gai khai jo ka ang tui mana na yakung hamgang kai chalok khon ang achar nai ble ang tosoli mi ya tang chol na ba ya tikya gai kai to tui mana na da por ga ta sa ma ka gai kai to tonai to pore mo to boro wa ko boro bai chalai nimang sangna ning kai boro